Muy buenas, licenciada. En esta oportunidad voy a presentar mi video sobre lo que viene siendo la auscultación cardíaca. Y para esto vamos a analizar cuatro principales focos, que vienen siendo el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricúspide y el mitral. Muy bien, para esto vamos a necesitar nuestro estetoscopio y nuestro paciente que esté desvestido de la zona de su torso. Para esto vamos a localizar lo que viene siendo los puntos referenciales de auscultación. Para empezar, ubicamos las clavículas, las dos clavículas, el esternón, empezando por el manubrio, el cuerpo y más abajo la apófisis sifoides. O vértices sifoides, apéndices sifoides, como la literatura lo mande. Para esto vamos a ubicarnos en el segundo espacio intercostal. Como bien sabemos, en la cabeza del esternón o el manubrio parte de lo que viene siendo la primera costilla. Por lo tanto, por debajo de esta zona está el primer espacio el segundo espacio intercostal. El primero está por esta zona, el segundo aquí. Por lo tanto, ahí vamos a auscultar. Ahí vendría siendo el foco aórtico. Nos ponemos el estetoscopio, nos aseguramos que esté prendido y auscultamos. En el caso de mi paciente, como está relajada, la sístole y diástole está normal, su frecuencia cardíaca no está agitada, por lo tanto se escucha normal. Para el otro lado, a esta misma altura, está lo que viene siendo el foco pulmonar de la válvula pulmonar. Se escucha muy bien. En la parte del cuarto espacio intercostal, a esa misma altura, se encontrará al tricúspide. Por esta zona un poquito más abajo. Ajá. Y finalmente el mitral, que se encuentra un poco más a lo que viene siendo el lado izquierdo, casi a nivel de lo que son los pezones. Por lo tanto, se encontrará aproximadamente por esta zona. Ujú. Se pueden escuchar los ruidos cardíacos perfectamente. Ujú. Y con eso concluiría mi video de auscultación. Muchas gracias.